wa xap'éel k'aay. U yaayaj k'aay óotsil ma'na', xpoon ok'ot chéen. Jach chichnen ka jíim na', ka jíim in yuum. Ay in yuumen, ka p'áaten tu k'ab tu yiknalil láak'. Mix máak yaan ten way yóok'ol kaabe'. Ay in yuumile', ku máan ka'ap'éel k'iine' ka kíimten in láak'. Tin t'uluch p'áatiken, tin t'uluch juum. Ts'o'ok u máan le k'iin ka tin juum p'áatene', ka tu jáan ch'a'en u bisen juntúul ts'uul tu k'ab. Ay in yuumilen, loobil jach ya'ab. Yaayaj loob tin máansik way yóok'ol kaabe'. Mix wa bik'in bin jáawak in wok'ol. Mix in wonel yaan, jach chéen tin juum, chéen bey in máan way tin lu'umile'. K'iin yéetel áak'ab chéen ok'ol, ok'ol xu'upsik in wich. Le xu'upsik óol yaan loob jach chich. Ay in yuum, ch'a'aten óotsilil, ts'áa u ti'ibilil le yaj uk' yaja'. Ts'áa ten u ts'ook kíimil wa ts'áa ten u toj óolal in ki'ichkelem lu'umil. Óotsil, óotsil ko'ob báae tu juum yóok'ol lu'um. Wa yaan u k'áat tu t'uluch juum, tu joolnajil, joolnajil, tuláakal máako'ob ilik je'el u ts'áaik u yaj u najilo'obe'. Mina'an u yotoch, mina'an u nook', mina'an u k'áak'. Ay in yuum, ch'a'aten óotsilil, ts'áa ten toj óolal uti'al u páajtal in muk' yajtik. El doliente canto del pobre huérfano. Muy pequeño yo era cuando murió mi madre, cuando murió mi padre. Ay, ay, Señor, y quedé en manos y compañía de mis amigos. A nadie tengo aquí sobre la tierra. Ay, ay, Señor, pasados dos días se mueren mis amigos. Inseguro he quedado, inseguro y solo. Pasado aquel día, me quedé solo. Me tomó presto para llevarme un extraño de su mano. Ay, ay, mi Señor, mal, muchísimo mal pasó aquí sobre la tierra. Nunca quizás cesará mi llanto, ni mis parientes existen. Muy solo, solo así paso aquí en mi tierra, día y noche. Solo llanto y llanto consumen mis ojos, y eso consume mi ánimo bajo mal tan duro. Ay, mi Señor, toma de mí compasión, pon fin a este doloroso sufrimiento, dame el término de la muerte o dame rectitud de ánimo, mi bello Señor. Pobre, pobre, solo sobre la tierra, si tiene que pedir, inseguro y solo, implorando e implorando de puerta en puerta, toda persona que lo viere le dará amor. No tiene hogar, no tiene ropas, no tiene fuego. Ay, mi Señor, toma de mí compasión, dame rectitud de ánimo para que pueda padecerlo. Níib óolal.